Alléluia, azul fell-awen, lbaraka n Lmasiḥ ɣef yal yiwen d yal yiwet. I wid i d-ittwalin akka di lewqat-agi, lbaraka n Umeɣlal ɣef yal yiwen d yal yiwet. J'espère tsellem-d akkit. Mreḥba yes-wen akk aytmaten taysetmatin. Akka i d-ikecmen, ara d-ikecmen akka si lewqat, ara neqqim lwaḥid akken i ken-newɛed, nenna-yawen-id ad d-nuɣal ar ɣur-wen di la journée n tẓallit. Ass-agi ad yili spécialement d taẓallit akked ucafaɛ. Wakka sreḥbeɣ aussi diɣen mačči weḥd-i, akken i t-id-qqareɣ toujours, ad yili akked-neɣ Racid, akked Dasin, imi ara iniɣ azul fell-awen diɣen. Azul a Racid, azul a Dasin. Aslama-nwen akk aytmaten taysetmatin, ad nvérifier kan ma yella sellen-d akka waytmaten taysetmatin, ur nettɛeṭṭil ara ad nkumaṣi le live-nneɣ. Donc, ad nexẓer ma llan kra les commentaires, ad ten-id-nessali. Donc, azul a gma Belɛid Yasen, inek azul a gma Muḥend, ad ken-ibarek Sidi Ṛebbi, ad ken-iḥrez. Azul a gma, ɛeslama-inek, ula d keččini ad k-iḥrez Sidi Ṛebbi. Donc, mreḥba yes-wen akk aytmaten taysetmatin i ɣ-d-ittwalin di lewqat-agi. Lbaraka n Umeɣlal ɣef yal yiwen d yal yiwet. Akka, mreḥba yes-wen. Aql-aɣ akken teẓram, donc, on est sur Facebook et on est sur, bien sûr, la plateforme, bien sûr, YouTube diɣen aussi. Saɛdiya, azul fell-am a wetma, ɛeslama-inem a wetma Saɛdiya. Ṛebbi ad kem-ibarek, ama d kemm ama d tawacult-inem. Mreḥba yes-wen akk aytmaten taysetmatin. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Ur nettɛeṭṭil ara, nkumaṣi aytmaten, nettraǧu kan ad d-leḥqen waytmaten ad d-alin. Ad nkumaṣi le live n wass-agi, bien sûr, s leɛnaya n Sidi Ṛebbi, ma yebɣa Ṛebbi, akka s leɛnaya-ines ad nkumaṣi le live n wass-agi-nni. Alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Donc, ma yella tsellem-iyi-d, xedmet-iyi-d kan un signe d akken tsellem très, très bien. Ḥwaǧeɣ ad ẓreɣ ma yella tsellem-aɣ-id akka. Donc, ilha ad txedmem un signe belli tsellem-d. Salim, azul fell-ak, gma Salim, ɛeslama-inek, Ṛebbi ad k-ibarek. Azul fell-awen, soyez bénis, azul a wetma, ɛeslama-inem. Fille de Dieu, akka si YouTube. Ɛeslama-im a wetma. Donc, ma teqqarem-d 10 sur 10, ma tsellem très, très bien. Merci Seigneur. Ad nkumaṣi le live n wass-agi, aytmaten taysetmatin, ǧwi aytmaten ad d-ikecmen, win ara d-ikecmen ad d-leḥqen. S leɛnaya n Sidi Ṛebbi. Alléluia, alléluia. Sufyan Biri iqqar-d azul fell-awen, lehna n Lmasiḥ fell-awen. Azul, lehna n Lmasiḥ fell-ak ula d keččini a gma. Soyez bénis. Ṛebbi ad k-ibarek. Sufyan. Ad nkumaṣi aytmaten tisetmatin, ad nerr lewqat-agi gar ifassen n Umeɣlal Sidi Ṛebbi. Alléluia, alléluia, alléluia. A Baba Ṛebbi aḥnin, nerra gar ifassen-ik akk tameddit-agi, a Baba Ṛebbi, riɣ n yessetma akked wayetma. Sidi Ṛebbi, ɣ-d-ittmaqalen di lewqat-agi, que ta grâce, que leɛnaya-inek, que Sidi Ṛebbi, tazmert-inek, que Sidi Ṛebbi, a baba Ṛebbi ḥnin, ad tserseḍ afus-ik ɣef live n wass-agi, ad tbarkeḍ aysetma d waytma i d-yettmaqalen di lewqat-agi. Sidi Ṛebbi, ddehna n ṛṛuḥ-ik, a baba Ṛebbi, ad ters fell-aneɣ ɣef live n wass-agi, i wakken ad t-nidir, a baba Ṛebbi, akken tebɣiḍ, mačči akken nebɣa. Sidi Ṛebbi, tazmert-ik, ṛṛuḥ-ik, a baba Ṛebbi, ad aɣ-inehheṛ di tmeddit n wass-agi, d wayen ara nidir, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi. A baba Ṛebbi, ad d-nenced ṛṛuḥ-ik, ad d-nenced timmad-ik di tlemmast-nneɣ, a baba Ṛebbi ɛzizen. Akk ayen ur nelli ara d ayla-k ad yettwaqecceɛ di tlemmast-nneɣ. Sidi Ṛebbi, ddehna-k ad ters ɣef yal yiwen d yal yiwet, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Bɣiɣ akka, aytmaten tiyessetmatin, bɣiɣ ad cerkeɣ yid-wen akka taṣeddart deg wawal n Sidi Ṛebbi di Zzabur wis 100, akka wis 100, taṣeddart tis 1 ar tis 5. Nezmer ad t-id-nwali, aytmaten tiyessetmatin. Donc, ad ncari akkagi, ad d-nessali taṣeddart-agi yellan deg wawal n Sidi Ṛebbi. Iqqar-d Umeɣlal Sidi Ṛebbi di tṣeddart-agi: Poussez vers l'Éternel des cris de joie, vous tous habitants de la terre. Akka, suɣet ɣer Umeɣlal Sidi Ṛebbi, kunwi ay imezdaɣ n lqaɛa. Servez l'Éternel avec joie. Venez avec allégresse en sa présence. Qedcet-as i Umeɣlal s lferḥ, aset-d ar tiltin-ines. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi: Sachez que l'Éternel est Dieu, c'est lui qui nous a fait et nous lui appartenons, nous sommes son peuple et le troupeau de son pâturage. Ilaq ad neḥṣu, aytmaten tiyessetmatin, d akken Ameɣlal Sidi Ṛebbi d netta i d Illu-nneɣ, nekkni d ayla-s, nekkni d taqeḍɛit n walman-ines. Di tseddart tis 4 iqqar-d: Entrez dans ses portes avec des louanges, dans ses parvis avec des cantiques. Célébrez-le, bénissez son nom. Kecmet ɣer tewwura, ɣer ifergan-ines s leḥmadi. Sfuglet isem-is, i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Car l'Éternel est bon. Axaṭer Ameɣlal Sidi Ṛebbi yelha, sa bonté dure toujours et sa fidélité de génération en génération. Akka d-asin, nezmer ad t-id-nɣer daɣen aussi s l'anglais, nezmer ad t-id-nwali. Make a joyful noise unto the Lord. Ad as-d-kan xaṭer lmikru. Make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Serve the Lord with gladness. Come before his presence with singing. Know ye that the Lord, he is good. It is that hath made us, and not we ourselves. We are his people, and the sheep of his pasture. Enter into his gate with thanksgiving, and into his court with praise. Be thankful unto him, and bless his name. For the Lord is good, his mercy is everlasting, and his truth endures to all generations. Amen, amen. Akka Ameɣlal ifaz, aytmaten tiyessetmatin, ṣṣeddart-agi bɣiɣ kan nekcem, aytmaten tiyessetmatin, akka ad s-nini nemlal-d deg uxxam-inek, akka nemlal-d ass-agi, i wakken ad neɛḍem isem n Sidi Ṛebbi, i wakken ad s-nessali ccan, i wakken ad s-nessali leqder. Halleluya, halleluya. Nemlal-d deg uxxam-ik, aql-aɣ nezzi-d d agraw i wakken ad k-neɛbed. Nemlal-d deg uxxam-ik, aql-aɣ nezzi-d d agraw i wakken ad k-neɛbed. Nemlal-d uxxam-ik. Aql-aɣ nezzi-d regraw, Sidna Ɛisa, ad k-neɛbed, ad k-neɛbed, ad k-neḥmed dima. Terriḍ-aɣ d iḥeqqiyen, tefkiḍ-aɣ tilelli, wakken ad k-neɛbed. Terriḍ-aɣ d iḥeqqiyen, tefkiḍ-aɣ tilelli, wakken ad k-neɛbed. Terriḍ-aɣ d iḥeqqiyen, tefkiḍ-aɣ tilelli, Sidna Ɛisa, ad k-neɛbed. Ad k-neɛbed, ad k-neḥmed dima. Nemlal-d deg uxxam-ik, aql-aɣ nezzi-d d agraw, wakken ad k-neɛbed. Nemlal-d deg uxxam-ik, aql-aɣ nezzi-d d agraw, wakken ad k-neɛbed. Nemlal-d deg uxxam-ik, aql-aɣ nezzi-d d agraw, Sidna Ɛisa, ad k-neɛbed. Ad k-neɛbed, ad k-neḥmed dima. Terriḍ-aɣ d iḥeqqiyen, tefkiḍ-aɣ tilelli, iwakken ad k-neɛbed. Terriḍ-aɣ d iḥeqqiyen, tefkiḍ-aɣ tilelli, iwakken ad k-neɛbed. Terriḍ-aɣ d iḥeqqiyen, tefkiḍ-aɣ tilelli, Sidna Ɛisa, ad k-neɛbed. Ad k-neɛbed, ad k-neḥmed dima. Nemlal-d deg uxxam-ik, aql-aɣ nezzi-d d agraw, iwakken ad k-neɛbed. Terriḍ-aɣ deg uxxam-ik, aql-aɣ nezzi-d d agraw, iwakken ad k-neɛbed. Nemlal-d deg uxxam-ik, aql-aɣ nezzi-d d agraw, Sidna Ɛisa, ad k-neɛbed. Ad k-neɛbed, ad k-neḥmed dima. Ad k-neɛbed, ad k-neḥmed dima. Halleluya, halleluya. Baba Ṛebbi ḥnin, neddukel-d tameddit-agi. A Baba Ṛebbi, nebɣa ad nerfed ifassen-nneɣ ɣer ɣur-k, ay Ameɣlal Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, acḥal telhiḍ, ay Ameɣlal Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, neddukel-d i wakken ad k-neɛbed, axaṭer d Illu ifazen ay telliḍ, d bab n ṛṛeḥma ay telliḍ. Sidi Ṛebbi, nebɣa ad k-neḥmed tameddit-agi, Sidi Ṛebbi, ad k-nessali ccan i yisem-ik, ay Ameɣlal. S-nini, Sidi Ṛebbi, ad k-ḥemdeɣ. Halleluya. Sidi Ṛebbi ad k-ḥemdeɣ. A bab n ṛṛeḥma, ad cnuɣ ɣef leḥmala-k, u ad ḥkuɣ ɣef leɛnaya-k ur nfennu. Ad cnuɣ ɣef leḥmala-k, u ad ḥkuɣ ɣef leɛnaya-k ur nfennu. Sidi Ṛebbi ad k-ḥemdeɣ, ɣur-k ufiɣ lehna. D kečč ara yilin d lferḥ-iw i lebda. Halleluya. D kečč ara yilin d lferḥ-iw i lebda. Halleluya. Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi, ad k-ḥemdeɣ, a bab n ṛṛeḥma, a bab n ṛṛeḥma. Ad cnuɣ ɣef leḥmala-k, ad ḥkuɣ ɣef leɛnaya-k ur nfennu ara. Ad cnuɣ ɣef leḥmala-k, ad ḥkuɣ ɣef leɛnaya-k ur nfennu ara. Halleluya. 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 Sidi Ṛebbi, nebɣa ad k-neḥmed tameddit-agi, ay Ameɣlal. Kečč i d bab n ṛṛeḥma, d kečč i d Ameɣlal, i tuklaleḍ leḥmadi, tuklaleḍ ccan, tuklaleḍ ad teddmeḍ akk ayen ifazen, a Baba Ṛebbi aḥnin. I kečč lɛaḍima, i kečč tamannagt, ay Ameɣlal. Sidi Ṛebbi, ulac wi k-icuban, a Baba Ṛebbi aḥnin. I kečč leqder, i kečč lɛezz, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, amek ur k-nettḥemmid ara, amek ur k-nettcekkir ara, axaṭer d Illu, d Ameɣlal, d bab n ṛṛeḥma i telliḍ. Txedmeḍ-aɣ aṭas, a Baba Ṛebbi aḥnin, leḥsan. Txedmeḍ-aɣ aṭas n lxir. Ṣaḥit. Ad cnuɣ lɛezz-ik, ad cnuɣ timmad-ik, ad cnuɣ lehhu-inek, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi. Halleluya, halleluya. Zdat ukersi lɛerc-ik, ad nesjed s leqder, ad nesfugel i yisem-ik, ad nerr tamennagt i izimer. Zdat ukersi lɛerc-ik, ad nesjed s leqder, ad nesfugel i yisem-ik, ad nerr tamennagt i izimer. D imqeddes i telliḍ, d imqeddes i lebda, d imqeddes i telliḍ, d imqeddes i lebda, d imqeddes i telliḍ, d imqeddes i lebda d imqeddes i lebda, d imqeddes i lebda. Necnu leḥmadi akked lmalayek, deg ifergan-ik ad d-nezzi, ad k-nehdu ay amsellek. Necnu leḥmadi akked lmalayek, deg ifergan-ik ad d-nezzi, ad k-nehdu ay amsellek. D imqeddes i telliḍ, d imqeddes i lebda, d imqeddes i telliḍ, d imqeddes i lebda, d imqeddes i telliḍ, d imqeddes i lebda, d imqeddes i telliḍ, d imqeddes i lebda. Zdat ukursi lɛerc-ik, ad nseǧǧed s leqder, ad nesfugel isem-ik, ad nerr tamannagt i timan. Zdat ukursi lɛerc-ik, ad nseǧǧed s leqder, ad nesfugel isem-ik, ad nerr tamannagt i timan. D imqeddes i telliḍ, d imqeddes i lebda, d imqeddes i telliḍ, d imqeddes i lebda, d imqeddes i telliḍ, d imqeddes i lebda, d imqeddes i telliḍ, d imqeddes i lebda. Ad necnu leḥmadi akked lmalayek, deg ifergan-ik ad d-nezzi, ad k-nehdu ay amsellek. Ad necnu leḥmadi akked lmalayek, deg ifergan-ik ad d-nezzi, ad k-nehdu ay amsellek. D imqeddes i telliḍ, d imqeddes i lebda, d imqeddes i telliḍ, d imqeddes i lebda, d imqeddes i telliḍ, d imqeddes i lebda, d imqeddes i telliḍ, d imqeddes i lebda. Halleluya, halleluya, halleluya. Sidi Ṛebbi, d imqeddes ay telliḍ. Tuklaleḍ a Baba Ṛebbi aḥnin leḥmadi, tuklaleḍ ccan, tuklaleḍ leqder a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, nebɣa ad k-nessali leḥmadi-nneɣ. Nebɣa ad k-nessali akk ayen ifazen tameddit-agi, ay Ameɣlal. Nebɣa ad k-nini acḥal telhiḍ, acḥal tfazeḍ. A Baba Ṛebbi, ṣaḥḥit ɣef lewqat-agi nesɛedda di leḥmadi. A Baba Ṛebbi, kečč ay ibarken daɣen awal-ik ara d-nsel. Sidi Ṛebbi, ad yili d afud i waytmaten d taysetmatin. Deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, barek awal-ik ara d-iffɣen seg imi-w, wakken ad yili d lbaraka i waytmaten d taysetmatin i ɣ-d-ittmaqalen di lewqat-agi. Deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Halleluya, halleluya, halleluya. Ad d-nsel i wawal n Sidi Ṛebbi, ad d-nuɣal akka di kra n lewqat. Bien sûr, awal n Sidi Ṛebbi ara d-nefreq. Ɛeslama-nwen akk aytmaten taysetmatin i wid i d-ikecmen di lewqat-agi, lbaraka n Umeɣlal Sidi Ṛebbi, akk aytmaten i d-ikecmen di lewqat-agi. Donc, ad nesɛeddi akka, ad d-nuɣal ar ɣur-wen, akka wid yeḥwaǧen akka, umbeɛd ad nẓall, akka des sujets de prière. Donc, ad d-nefreq awal n Sidi Ṛebbi tameddit-agi. Bien sûr, Dasin va traduire le message n wass-agi, akken teẓram, axaṭer aṭas i ɣ-d-ittarun, qqaren-aɣ-id, ceggɛet-aɣ-d akkagi, xedmet-aɣ-id des lives, akka tmeslayem s trumit, ad d-tmeslayem diɣen aussi akka, i wakken ad fehmen. Aṭas i ɣ-d-iṭṭafaren di Fransa, aṭas i ɣ-d-iṭṭafaren diɣen aussi dagi di Marikan. On va essayer ad nsatisfi tout le monde, akka ad d-nmeslay, le message ad yettili s teqbaylit, d tarumit, ad nessexdam akka diɣen aussi la traduction en anglais. Akka, donc, ass-agi bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef wayen umi neqqar la culture de Dieu. Akka, bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef d acu umi neqqar, ma nruḥ à la définition de la culture, neɣ qqaren-as idles, akka s tmaziɣt, qqaren-as idles, akka, n Yillu. Idles n Yillu, neɣ la thaqafa i s-qqaren s taɛrabt, la culture de Dieu, akka, idles n Yillu. Ilaq ad teẓrem, ay atmaten tiyessetmatin, yella yidles, ayen umi neqqar idles n umdan, neɣ la culture humaine, tella la culture de Dieu. Donc, yella lxilaf gar wannect-agi-nni. Brothers and sisters, as you know, there is two different cultures, humans cultures and human habits. Donc, akken teẓram, nenna-d, tella la culture de Dieu, tella la culture. Ma nruḥ à la définition de la culture, d acu d lmeɛna unamek akka la culture? So we're gonna see the definition of the culture. Ilaq ad nẓer, ay atmaten tiyessetmatin, la culture est l'ensemble des valeurs, croyances, habitudes et traditions, façons de penser. Akka, d acu mi qqaren akka, aẓawan, nniɣ-d aẓawan, idles, neɣ la culture, neɣ thaqafa, akka, d ayen umi, ma nruḥ ɣer unamek-ines, neɣ la définition, c'est l'ensemble des valeurs. Akka, les valeurs, ayen umi neqqar les valeurs, akka, yettmettilen akka amdan, ayen i s-yettamen, ayen i s, amek i iteddu, ayen i s-yettamen, les croyances, neɣ les habitudes, leḥwayeǧ i ixeddem akka, c'est des habitudes, neɣ des traditions, akka-agi-nni, deg wayen yeɛnan leɛwayed, akka, ama d tikli, ama d lmakla, ama d lqecc i yettrusu, la façon de penser, amek i yettxemmim, ula d amek i yettxemmim, c'est une culture. Akka, gar umdan ɣer wayeḍ, neɣ la culture ɣer tayeḍ, gar lǧens ɣer wayeḍ, amek yettxemmim, temxalaf. D tagi i merra, akka, les valeurs, les croyances, les habitudes, les traditions, la façon de penser, tigi akk merra d la culture, akka, imi neqqar la définition de la culture. A culture is the set of a value, beliefs and traditions, habits, ways of thinking. Alléluia, alléluia. Donc, mi ara nruḥ, ay atmaten tiyessetmatin, ad d-nefk diɣen la culture d acu-tt, c'est le comportement, akka, d'un groupe de personnes qui partage et transmet, akka, des valeurs, akka. Donc, d acu le comportement, amek i teddun, akka, yezmer ad d-tafeḍ un groupe, yezmer ad d-tafeḍ d agdud, amek ileḥḥu, amek i iteddu, donc c'est des comportements. Tinna diɣen, c'est une culture. And it's also a behavior shared by a group of people and passed from one generation to others. Ad d-nefk imedyaten, ay atmaten tiyessetmatin, des exemples. La culture d'un peuple peut comprendre sa langue, sa nourriture et sa musique. Mi ara d-nettmeslay ɣef yidles, neɣ idles, d acu yezmer ad d-tafeḍ, neɣ la culture, neɣ ayen umi neqqar thaqafa, yezmer ad yili deg-s la langue, yeɛni tameslayt, akka, lluɣa i s i ihedder, tella ṣṣenf n lmakla i itett, tella ṣṣenf n lmusiqa. Tagi merra d la culture, d idles, akka, la culture. For example, a people's culture can include their food and include their music and language. Lḥaǧa nniḍen, akka, diɣen ay atmaten tiyessetmatin. And another thing, brothers and sisters, Lḥaǧa nniḍen diɣen, yezmer ad yili ses vêtements. Ad d-nefk amedya nniḍen, yezmer ad yili ses vêtements, ses fêtes, ses traditions et sa manière de vivre. Akka, yezmer ad yili d ṣṣenf lqecc i yettrusu. Akka, nekkni di tmurt n Leqbayel, nesɛa lqecc i s nettrusu. Yezmer ad yili d leɛwayed d timeɣriwin i ixeddem, yezmer ad yili d leɛwayed diɣen, neɣ amek i iteddu, neɣ amek i yettɛici i tudert n yal ass. Maybe it's a clothing or celebration or a tradition or a ways of life. Donc, idles-agi neɣ la culture, ayen umi neqqar ttaqafa, yezmer ad tili diɣen, c'est une manière de penser. Amek i yettxemmim umdan, gar lǧens ar wayeḍ, yemxalaf. C'est une manière de penser, de vivre et d'agir qui caractérise une personne ou un groupe. Donc, ma d-nhedder ɣef yidles, amek i iteddu, yezmer ad yili diɣen amek i teddu, leɛwayed, neɣ amek i xeddmen, akka, yezmer ad yili d lǧens, neɣ d cceɛb, akkagi, s umata, un groupe de personnes. Culture is also a way of thinking or living and behaving that create a person or a group of people. Amen. Donc, nebɣa ad nɣer deg wawal n Sidi Ṛebbi deg Ṛumaniyen 12, taṣeddart tis 2, akka yiwet tṣeddart dagi, bɣiɣ ad ferqeɣ fell-awen ass-agi, Ṛebbi yessawel-aɣ-id i wakken ad neǧǧ la culture humaine, neɣ la culture, neɣ idles n umdan, neɣ idles n ddunit, ad nekseb, Ṛebbi yessawel-aɣ-id i wakken ad ners la culture de Dieu. On va laisser la culture humaine de côté. Nous, en tant que chrétiens, Dieu nous appelle i wakken ad ners akka, pour revêtir la culture de Dieu. Donc, yessawel-aɣ-id Sidi Ṛebbi, la culture de Dieu, d tin i yebɣa ad tt-nesɛu. Di Romains chapitre 12, verset 2, ad t-id-ɣreɣ s tṛumit: Je vous exhorte donc, frères, nezmer ad t-id-nessali s tseddart-agi, ad t-id-walin waytmaten, akka. Atan tettwalim-tt-id. Yenna-k: Je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint et agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Nezmer ad t-id-nwali s teqbaylit, akka, nezmer ad nwali tiseddarin-agi s teqbaylit, diɣen. Zemreɣ ad t-id-ɣreɣ, Racid, s teqbaylit. Anda zemreɣ ad t-id-ɣreɣ? Yeqqar At Ruma 12, 1 ar 2. Yeqqar: Ad knuɣ ihi, ay atmaten. Ad ken-nhuɣ. Ad ken-nhuɣ ihi, ay atmaten, ilmend n ṛṛeḥma n Yillu, i wakken ad tqeddmem tifekkiwin-nwen am wasfel iddren, iṣfan, ara iɛeǧben i Yillu. D wagi i d aɛbad-nwen s ṛṛuḥ. Wagi d aɛbad-nwen s ṛṛuḥ. I tseddart tis snat. Ur ttɛanadet ara lǧil-agi n tura, meɛna ǧǧet Illu ad ibeddel ixemmimen-nwen d lɛeqliya-nwen, i wakken ad tissinem. Amen. I wakken ad tissinem, d acu ara tissinem? Ad d-nkemmel, ifuk ara tseddart-agi. I wakken ad tissinem lebɣi-ines, ayen yelhan, ayen yeṣfan, ur nesɛi lɛib. D wayen akka i ttɛeǧben s ṛṛeḥma i yi-d-ittunefken. Ad d-iniɣ i mkul yiwen deg-wen, ur ssimɣuret ara iman-nwen, qenɛet akken tellam. Ddut s nniya ɣef leḥsab n liman i wen-d-ifka Yillu. Amen, amen. Twalam tiseddarin-agi, yenna-k ur leḥḥut ara akken tleḥḥu ddunit. Akka, nous devons pas marcher comme le monde marche, akka. Donc, nous devons avoir notre culture et revêtir la culture de Dieu. Akka, newwi-d fell-aneɣ nekkni ad ners adles n Yillu Sidi Ṛebbi, mačči d adles n wemdan. Nous vivons tous dans une culture, aytmaten, tiyessetmatin. Akka, ilaq ad teẓrem belli nous vivons tous dans une culture. Romans 12:1-2 says, I beseech you, therefore, brother, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service. And do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is good and acceptable and perfect with God. Amen, amen, amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Donc, Ṛebbi yessawel-aɣ-id, ay atmaten, Akka, ilaq ad nẓer aytmaten tiyessetmatin, akka, nesɛa, nous vivons tous dans une culture. Nous avons une langue, des habitudes, une manière de penser, des traditions et des valeurs que nous avons appris depuis notre enfance. Alléluia. As you guys know, brothers and sisters, we all lived within a culture. We have a language, habits, way of thinking, traditions, and values that we have learned since our childhood. Meɛna ilaq ad nẓer aytmaten tiyessetmatin, mais lorsque nous demandons notre vie, nous donnons notre vie à Jésus-Christ, Dieu nous appelle à prendre une nouvelle culture, la culture du royaume de Dieu. Akka nettidir leṣnaf, nɛedda akk nedder akka leḥsab n wat ddunit. Meɛna mi ara nefk tudert-nneɣ i Yasuɛ Lmasiḥ, neḥwaǧ, ilaq ad nidir akka ṣṣenf i yebɣa Sidi Ṛebbi, ayen mi neqqar la culture de Dieu, neɣ akka idles n Sidi Ṛebbi. But when we give our life to Jesus Christ, God calls us to learn a new culture and the culture of the kingdom of God. Donc Dieu nous appelle à prendre une nouvelle culture, la culture du royaume de Dieu. God called us to learn a new culture, which is the kingdom of God. Amen. Donc, d wagi i d lmeɛna-ines, ay atmaten. Ṛebbi yessawal-aɣ-id akka, Dieu nous appelle à une nouvelle culture. La culture-agi, yezmer lḥal zik tesɛiḍ taqafa, yezmer lḥal tleḥḥuḍ ɛla ḥsab n wegdud-ik, yezmer lḥal tleḥḥuḍ ɛla ḥsab n leɛwayed-ik. Nekka-d akk si leɛwayed akka nekkni d Leqbayel, wa d Aɛrab, wa d Afransis, wa d Amarikan. Wagi akk c'est des cultures humaines, akka, d timeslayin, neɣ d amek i iteddu, d acu i yesɛa deg yidles, d acu i yesɛa, amek i yettrusu. Meɛna Sidi Ṛebbi, asmi ara uɣaleɣ d amasiḥi, wagi uqbel ad amneɣ. Meɛna asmi umneɣ s Lmasiḥ, ur d-yewwi ara ad ǧǧeɣ la culture-nni humaine, s tin i s ara leḥḥuɣ, akka ad leḥḥuɣ, ad d-nefk umbeɛd d acu d lmeɛna n wannect-agi, meɛna ad leḥḥuɣ s taqafa-nni, neɣ s la culture-nni, neɣ s yidles-nni n Yillu. C'est pour cela d-qqareɣ, ay atmaten, Dieu nous appelle à revêtir la nouvelle culture qui est la culture de Dieu. Akka, d wagi i d lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ur ẓriɣ ara ma yella Dasin neɣ Racid, tesɛiḍ lḥaǧa ad tt-id-ternum akka, Racid neɣ Dasin, ma yella tesɛim lḥaǧa ad tt-id-ternum f ayen yeɛnan idles-agi neɣ la culture akka de Dieu akked la culture du monde. Nekk ad d-rnuɣ lḥaǧa, bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef la culture de Dieu, bɣiɣ ad d-iniɣ est différente de celle du monde. Bɣiɣ ad d-iniɣ, le monde nous dit, pense d'abord à toi, mais Jésus nous dit, aime ton prochain comme toi-même. Safi, bɣiɣ ad d-iniɣ dagi, ddunit-agi teqqar-d toujours zwir deg iman-ik, zeɛma, yeɛni, zeɛma toujours ttxemmim kan ɣef yiman-ik, ttxemmim ɣef lɣir-ik. Mi Yasuɛ Lmasiḥ ad d-iqqar, ḥemmel lɣir-ik am yiman-ik. Amen. Twalam, lemtel-agi d-ifka akka Racid, yenna-yak, nekkni s at ddunit, neɣ le monde, iqqar-ak ad txemmimeḍ kan iman-ik. Wagi d la culture humaine. Kul yiwen yettxemmim iman-is. Mais di la culture de Dieu, mi ara tuɣaleḍ d amasiḥi, ad tiswi, ṣṣaḥa-inek a Racid. Akka, yenna-yak, mi ara tuɣaleḍ d amasiḥi, yenna-yak ad tḥemmleḍ lɣir-ik am yiman-ik. Tu dois aimer ton prochain comme toi-même. Donc c'est différent. Ur yeɛdi ara ma yella yiwen iḥemmel akka, ad iḥemmel kan iman-is, mi di Lmasiḥ acu k-yenna? Yenna-yak ad tḥemmleḍ iman-ik, lɣir-ik am yiman-ik. Donc c'est différent. Donc la culture n ddunit teqqar-d pense d'abord à toi, mais la culture de Dieu, aime ton prochain comme toi-même. Ur ẓriɣ ara diɣen lemtel nniḍen ma tzemreḍ ad t-id-ternuḍ diɣen a Racid. Et le monde aussi nous dit, rends le mal pour le mal. Et Jésus nous dit, aimez vos ennemis et priez pour ceux qui vous persécutent. Amen. Twalam, lemtel-agi diɣen i d-ifka Racid, yenna-yak daɣen ddunit acu d-teqqar, rends le mal pour le mal. Akka, di ddunit, neɣ la culture n ddunit, neɣ taqafa n yemdanen, amek i ttxemmimen, ma yella ixdem-ak yiwen ccer, ilaq ad s-terreḍ ccer. Mais di taqafa n Sidi Ṛebbi, neɣ la culture de Dieu, aimez vos ennemis, priez pour ceux qui vous persécutent. Donc, d lḥaǧa ixulfen. La culture de Dieu ur teqqar ara err-d ccer ccer, meɛna teqqar-ak ḥemmel aɛdaw-ik. Twalam la différence? Ṛebbi ur d-issawel ara i wakken ad nerr ttaṛ s ttaṛ, meɛna issawel-aɣ-id la culture-nni n Sidi Ṛebbi, d tin i yebɣa ad tt-nesɛu. D acu-t lmeɛna-ines? Ma ixdem yiwen ccer, nekkini ad t-barkeɣ, nekkini ad t-ḥemmleɣ. Akka ad ḥemmleɣ aɛdaw, c'est différent. Ur ẓriɣ ma tesɛiḍ un autre exemple, a Racid, ad ɣ-t-id-ternuḍ. Et le monde nous dit, chercher à être le premier, mais Jésus nous enseigne à servir les autres. D acu d lmeɛna n wannect-agi, ma yella, d acu tfehmem deg wannect-agi? Le monde dit cherche à être le premier. Donc le monde yettnadi ad yuɣal d, uɣalen d nutni d imenza. Ça veut dire d les intérêts-nsen. Akka di le monde, di la culture, le monde, neɣ la culture humaine, ad tezwireḍ deg yiman-ik. Akka ur txezzreḍ ara lmeṣlaḥa n wiyaḍ. Mais dans la culture de Dieu, Jésus nous enseigne à servir les autres. Ad tqedceḍ i wiyaḍ. Mačči d wiyaḍ ara k-iqedcen. Di le monde, ma tṛumarkim di ddunit, d nekkni, d wiyaḍ ara ɣ-iqedcen i nekkni. Akka, d wagi d la culture humaine, neɣ idles n wemdan. Meɛna deg yidles n Sidi Ṛebbi, neɣ la culture de Dieu, Ṛebbi yessawel-aɣ-id i wakken d nekkni ara iqedcen i wiyaḍ. Da sin ur ẓriɣ ara ma yella, donc, tineqqiḍin-agi-nni, ma tzemreḍ ad tent-id-traduiḍ akka. Donc, diɣ lḥaǧa nniḍen, ay atmaten tisetmatin, vivre la culture de Dieu, akka, c'est donc choisir les valeurs de Jésus. Lmeɛna-ines, mi ara ddreɣ taqafa n Sidi Ṛebbi, akka, ad ǧǧeɣ taqafa-nni n wemdan, ad refdeɣ taqafa-nni n Yasuɛ Lmasiḥ. So God's culture is different from the culture from this world. The world tells us, "Put yourself first," but Jesus tells us to love your neighbors as yourself. The world tells us, "Pay back evil with evil," but Jesus tells us, "Love your enemies and pray for those who persecuted you." Amen. The world tells us, "Try to be first," but Jesus teaches us to serve others. And brothers and sisters, we have to know that living the culture of God means choosing the value of Jesus, even when they are different from the values of this world around us. Amen. Teɛǧeb-iyi, xas ad tiliḍ akka, même lorsque elles sont différentes, akka, xas telliḍ akka dans une culture qui est différente, telliḍ dans un milieu, imaginons d kečč kan i yellan dinna, wiyaḍ akk sɛan taqafa txulef akk taqafa-nni i tesɛiḍ akken keččini. Par exemple, même d amasiḥi tesɛiḍ, imaginons kečč d amasiḥi, d kečč i yellan di taddart. Sɛan di taddart, sɛan leɛwayed, akka xeddmen kullec, d kečč kan i yellan d amasiḥi. Est-ce que ad telḥuḍ akken tleḥḥu la culture-nni n wegdud-nni, neɣ ad telḥuḍ akken tleḥḥu, akken i k-d-iqqar taqafa-nni neɣ la culture n Sidi Ṛebbi? Donc Ṛebbi yessawi-aɣ-id i wakken xas ad nili di tlemmast, wid akk i ɣ-d-izzin, akka txulef la culture-nni, neɣ ḥaca nekkni i yellan nesɛa la culture-nni de Dieu, d imasiḥiyen, nteddu s ṣṣenf-nni i yebɣa Sidi Ṛebbi, eh ben, ur leḥḥuɣ ara akken tleḥḥu la majorité, mais ad leḥḥuɣ akken yebɣa Sidi Ṛebbi. La culture de Dieu doit être visible dans notre vie. Ilaq ay atmaten. God's culture should be visible in our lives. Alléluia. Donc, ilaq ay atmaten taysetmatin ad nẓer dakken la culture de Dieu, neɣ adles n Sidi Ṛebbi, ilaq ad d-iban di tudert-nneɣ. Ma yella neqqar nekkni d imasiḥiyen, ilaq ad d-tbin tudert-agi n Lmasiḥ i tudert-nneɣ. Ad tili différente, la culture de Dieu deg-neɣ, ad tili différente ɣef tin i yellan berra. Ma yella la culture-inu, idles-nni sɛiɣ nekkini n Sidi Ṛebbi ixulef wid n berra, ɛedyen, ça veut dire ulac lxilaf. Donc, la culture du royaume se manifeste pas seulement. Donc, ay atmaten, la culture du royaume ne se manifeste pas seulement le dimanche à l'église. Akka, mačči lmeɛna-ines ayma yewweḍ-d kan le dimanche neɣ ass n lḥedd ad ruḥeɣ ɣer l'église, dɣa ass-nni ad rseɣ la culture n Sidi Ṛebbi, mais mi d-ffɣeɣ di l'église, ad uɣaleɣ ad kecmeɣ la culture n umdan, ad uɣaleɣ d amdan, ad uɣaleɣ am at ddunit. So God, a second point here is God's culture should be visible in our lives. And the culture of the kingdom should not be seen only on a Sunday at church. It's not like when you go to church, you're dressing up your culture, and when you come out of your church, you're like, you're going back to your culture where you were. Ilaq ad nẓer idles n Sidi Ṛebbi, neɣ la culture n Sidi Ṛebbi, ad tili i tudert-nneɣ n yal ass. Elle doit se voir à la maison, au travail et à l'école et dans nos relations. Ilaq idles-agi n Sidi Ṛebbi ad d-iban, neɣ ṣṣenf-agi n Sidi Ṛebbi, neɣ tudert i yebɣa, neɣ la culture-agi n Ṛebbi i nesɛa i tudert-nneɣ, ilaq ad tt-nidir daxel n twacult-nneɣ. Ur zmireɣ ara nekkini ad d-awiɣ daxel twacult-inu, ad qqal ad ttidireɣ am at ddunit. Ur zmireɣ ara diɣen, ilaq ad ttidireɣ la culture de Dieu, neɣ taqafa-agi n Ṛebbi, ad ttidireɣ daxel n lxeddim-inu. Ilaq ma ruḥeɣ di tlemmast n lxedma, ilaq ad idireɣ la culture de Dieu i tudert-inu. I l'école, deg uɣerbaz, di lakul, ilaq diɣen ad sɛuɣ taqafa-agi n Yillu i tudert-inu, diɣen i les relations i sɛiɣ akked yimdanen. It should be visible, our relationship and our culture, it should be visible at home too, or at work, or at school, and in our relationship. Donc, aytmaten, taysetmatin, mi ara yella semḥeɣ, akka, quand je pardonne, quand je pardonne, mi ara semḥeɣ, akka, lmeɛna-ines, mi ara lliɣ semḥeɣ, par exemple, i wid i iɣuccen, aql-i xeddmeɣ taqafa n Sidi Ṛebbi. Quand nous pardonnons, nous vivons la culture de Dieu. Or when we forgive, we are living in the culture of God. Ad d-nefk diɣen un exemple nniḍen, aytmaten, taysetmatin. Akka, quand nous aidons quelqu'un sans attendre quelque chose en retour, nous vivons la culture de Dieu. Mi ara nɛiwen albaɛḍ, mebla ma nerǧa akka lmuqabel, neɣ ad ɣ-d-ixelleṣ, neɣ ad txedmeḍ lxir, mebla ma terǧiḍ akka lxir-nni-inek ad k-d-yuɣal. Akka, at ddunit, la culture humaine, ilaq mi ara yexdem lḥaǧa, ilaq ad d-yuɣal lxir-nni. Yettraǧu dima s lmuqabel neɣ par intérêt. Mi nekkni di taqafa n Sidi Ṛebbi, mi ara tɛiwneḍ albaɛḍ, ur tettraǧuḍ ara ad k-d-yuɣal. Akka ad txedmeḍ lxir xas ur k-d-yuɣal ara. Or another example, it's when we help someone without expecting anything in return, or we are living in the culture of God. Donc, un exemple nniḍen, quand nous choisissons la vérité plutôt que le mensonge. Akka, mi ara nbedd akka, mi ara nextir akka tidet wala lekdeb. Akka, ddunit, la culture humaine, yezmer ad skiddiben. Akka, yella wanda skiddiben. La culture humaine, c'est le mensonge. Akka, la culture humaine, yezmer ad iseddu le mensonge i tudert-ines, ad iddu s uskiddeb, ad iskiddeb. Mi nekkni mi ara ners la culture n Sidi Ṛebbi, n taqafa n Ṛebbi, ur d-yewwi ara ad neskiddeb. Or maybe it's our cultures of lies or we lie to someone. That's completely, that's not a culture of God. Di la culture, diɣen ay atmaten, la paix plutôt que le conflit, l'humilité plutôt que l'orgueil. Lḥaǧa nniḍen ay atmaten taysetmatin, lehna, akka nekkni i yesɛan taqafa n Ṛebbi, neɣ la culture, neɣ idles n Yillu Sidi Ṛebbi, dima ilaq ad nessawal ɣer lehna. Tagi d la culture de Dieu. La culture de Dieu tessawal ɣer lehna. Ma terseḍ adles-nni n Ṛebbi, ad tuɣaleḍ d amdan, d mmi-s n lehna. Inak d iseɛdiyen wid d-isrusun talwit, ad ttusemman arraw n Sidi Ṛebbi. Donc, l'humilité plutôt que l'orgueil. Ad tiliḍ d win yesɛan annuz wala zzux. Mais la culture humaine tesɛa zzux. Akka ulac l'humilité, ulac lehna. Akka ma yella yemxaṣam yid-k, atan ad isker ccwal. Tagi, c'est une culture humaine. Or peace instead of conflict, and humility instead of pride. Lḥaǧa nniḍen ay atmaten, nous montrons que nous appartenons au royaume de Dieu. Akka, mi ara ners lehna, mi ara ners ay atmaten l'humilité, akka plutôt que l'orgueil, ttbeggin-d d akken d ṣṣeḥ d arraw n Sidi Ṛebbi, d arraw n tgelda n Yillu ay nella. Nous appartenons au royaume de Dieu. Des Galates, chapitre 5, verset 22, nous rappelle le fruit de l'esprit. Ihedder-d ɣef lfakya n ṛṛuḥ, d acu-t? L'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bienveillance, la fidélité, la douceur et la maîtrise de soi. Ma d Galata akka 5:22, imeslay-aɣ-id ɣef lfakyat n ṛṛuḥ i yellan d leḥmala, lehna, lferḥ, ṣṣber, lehhu, akkagi, akked tmekdit, akked ḍḍrafa, tuṭṭfa deg yiman-ik. Tigi akkit ma ur tent-tesɛiḍ ara, donc aql-ak, ma yella le contraire n wass-agi, ma d amdan yettzeɛfen, ma d amdan ur yelhin ara, ma d amdan ur yesɛin ara ḍrafa, ma d amdan ur yettaṭṭafen ara iman-is, tigi xulfent lfakyat n ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Donc tigini akkit c'est la culture humaine, mačči d la culture n Sidi Ṛebbi. And brothers and sisters, when we show peace instead of conflict or humility instead of pride, we show that we belong to the kingdom of God. In Galatians 5:22, it reminds us of the fruit of the Spirit, which is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Amen, amen. Donc, nous sommes appelés à influencer notre environnement. Nettusawel-d ay atmaten i wakken ad nili d wid ara influencin l'environnement-nneɣ. La culture-nni i yellan deg-neɣ, la culture de Dieu, ilaq ad tili d tinna ara ners, et la culture de Dieu-nni d tinna ara ninfluenci fell-as la culture humaine. Ur nettaǧǧa ara la culture humaine d nettat ara ɣ-d-influencin, neɣ ur nettaǧǧa ara taqafa-nni n wemdan, neɣ idles-nni n wemdan d netta ara iḥekmen fell-aneɣ. Brothers and sisters, we're also called to conflict to other people that we have to wear the culture of peace, of joy and humility, and yeah, and that shows that we're the kingdom of God. Jésus dit dans Matthieu 5, verset 14, « Vous êtes la lumière du monde. » Iqqar-d Yasuɛ Lmasiḥ di tseddart, Matta 5, taseddart tis 14, « D kunwi i d tafat n ddunit. » Jesus says in Matthew 5:14, « You are the light of the world. » Dieu ne demande pas simplement d'éviter la mauvaise influence du monde. Ṛebbi ur ɣ-d-issawel ara i wakken ad ntaxer kan neɣ ad nbeɛɛed ɣef l'influence n ddunit. God doesn't simply ask us to avoid the negative influence in our lives. Mačči kan d abeɛɛed ara nbeɛɛed fell-as, il nous demande d'apporter la culture de son royaume là où nous sommes. Donc, issawal-aɣ-id i wakken d netta, i wakken ad ners, i wakken anda nebɣu nruḥ, d la culture-nni ines i yesɛa netta ara nawi akked-neɣ. But he asks us to bring the culture of his kingdom wherever we go, whatever house we enter. Donc, dans une famille où il y a des conflits, apportons la paix. Ma tili ccwal daxel n twacult, nekkni yewwi-d ad d-nsers lehna. C'est-à-dire lmeɛna-ines ccwal d la culture humaine, d la culture n ddunit. Donc, nekkni i yersen llebsa, neɣ i yersen la culture n Sidi Ṛebbi, nous devons apporter la paix, ad d-nawi lehna daxel n twaculin. In a family where there is conflict, let us bring peace instead. Dans un endroit où les gens se critiquent, apportons l'encouragement. Akka di ddunit neɣ deg umḍiq anda imdanen wa yekkat deg wa, wa ireggem deg wa, mi nekkni ad nili d wid yettaken tabɣest, d wid ur ssefcalen ara, d wid yettencouragin. Akka, nous devons apporter l'encouragement. Oh, brothers and sisters, where people criticize one another, let us, as a child of God, let us bring encouragement to other people. Ma tebɣiḍ ad teẓreḍ, là où il y a de la haine, apportons de l'amour. Akka, ma anda twalaḍ illa akkagi lkerh, akka, awi-d leḥmala deg ubdil n lkerh. Wherever you see hate, bring love. Là où quelqu'un est rejeté, accueille-le. Akka, di taqafa n Sidi Ṛebbi, ma yella yiwen yettwaḥqer, keččini ad tesreḥbeḍ yes. Or where someone is rejected, let us welcome them. Dans la culture, là où il y a le désespoir, apportons l'espérance de Jésus-Christ. Anda yella akka leqḍeɛ layas, nekkni i yersen llebsa, i yersen la culture, idles n Sidi Ṛebbi, idles n Yasuɛ Lmasiḥ, ilaq ad d-nawi asirem i yimdanen. Where there is hope, let us bring the hope of Jesus Christ. La question que nous devons nous poser chaque jour est simple. Yal ass d asteqsi-agi i ilaq ad nettmuddu. The question we should ask ourselves every day: Quelle est la culture qui reflète ma vie? What culture does my life reflect? D acu-tt ttaqafa-agi i yesseddayen tudert-inu? Celle du monde ou celle du royaume de Dieu? Est-ce que ttaqafa n ddunit i yesselḥayen tudert-inu, neɣ leḥḥuɣ s ttaqafa n Sidi Ṛebbi, neɣ la culture, neɣ idles-agi n Yillu i s leḥḥuɣ? Is it the culture of the world or the culture of the kingdom of God? Ihi, ay atmaten tiyessetmatin, que notre manière de parler, d'aimer, de pardonner, de travailler et de traiter les autres. May the way we speak, love, forgive, and work and treat others show that Jesus Christ reigns in our hearts. Ihi ay atmaten, amek i nteddu, amek i nettsamaḥ, amek i nxeddem, amek i nettɛamal wiyaḍ ay atmaten, amek i nteddu d wiyaḍ, montre que Jésus-Christ règne dans notre cœur. May the way we speak, love, forgive, and work, and treat others shows Jesus Christ reign in our hearts. D ayen i d-ittbegginen ay atmaten, d ayen i d-ittbanen akka, d ayen yellan deg wulawen-nneɣ. That's literally what shows in our hearts. Donc, ilha ad nessuter i Sidi Ṛebbi, notre Seigneur, transforme notre manière de penser et aide-nous à vivre chaque jour selon la culture de ton royaume. A Sidi Ṛebbi, ɛawen-aɣ, beddel akka ixemmimen-nneɣ, ɛawen-aɣ a Sidi Ṛebbi ad nleḥḥu yal ass s tgelda, neɣ ad nleḥḥu s yidles-inek, keččini n tgelda-inek. Ask the Lord, Lord, transform the way we think and help us to live every day according to the culture of your kingdom. Que les autres puissent voir Jésus à travers de notre vie. May others see Jesus through our lives. Imdanen merra ad d-walin, ad d-walin ay atmaten taysetmatin, All the people will see tudert-nneɣ tbeddel. Our lives will change. Ad d-walin la culture n Sidi Ṛebbi i tudert-nneɣ. They will see the culture of God in our lives. Anda llan imenɣan ay atmaten, les conflits. If there is confliction, Anda llan, anda yella ccwal. If there is hopeless, Ulac dinna idles n Sidi Ṛebbi. There is no kingdom of God. Anda i tella la jalousie. If there is jealousy, Anda yella imenɣan. If there is kills, Anda llan rregmat. If there is bad words, Anda yella wa yecqeccar deg wa, wa yekkat deg wa. Where someone hate others, Dinna ulac la culture n Sidi Ṛebbi. There is no culture in the kingdom of God. Donc Ṛebbi yessawel-aɣ-id ay atmaten, Dieu nous appelle à revêtir, à laisser la culture humaine. God is calling us to leave the culture of human Et revêtir la culture de Dieu. And be the culture of God. Ula d ṣṣenf n llebsa ay atmaten taysetmatin. Even the culture of clothes. Akka ahat at ddunit yezmer ad lḥun akka ad yers llebsa ur teṣṣir ara, ad ileḥḥu ɛeryan, ad ileḥḥu, d tin i d la culture-ines, ɣur-s tout est normal. Maybe someone will go out maybe without even wearing proper clothes, and they think it's fine for them. Mais dans la culture de Dieu, But in the culture of God, on doit s'habiller comme Dieu le veut. We have to wear what the Lord wants. Ad nels amek yebɣa Sidi Ṛebbi ad nels. We want to wear what the Lord wants for us. Donc, deg imeslayen, la façon de parler, ay atmaten, amek i nettmeslay nekkni s yimdanen, Or maybe the way that we talk as humans temxalaf gar la culture humaine akked la culture de Dieu. Is different between the culture of God and the culture of human. Imeslayen umasiḥi akked umeslayen n wat ddunit ilaq ad imxalaf. The culture, the words of a Christian and the words of a world person, they have to be different. Amen, amen. Voilà, donc, ay atmaten, le message n tmeddit-agi, akka d anẓal, ay atmaten taysetmatin, i wakken Sidi Ṛebbi vraiment ad d-ifk, s-nniɣ Sidi Ṛebbi semmeḥ-aɣ anda, acḥal, xaṭer ass-agi, ay atmaten taysetmatin, nous vivons dans un monde où les cultures s'affrontent. Nettidir aql-aɣ deg yiwen n ddunit, am akken i tella la concurrence gar la culture d tayeḍ, ad ttemyiwatent, anta ara d-ikkren nnig tayeḍ. Well, God, brothers and sisters, we want to pray because there's a lot of cultures want to come out, like say, oh, and they're trying to fight, we're better than this culture, this culture is better than this culture. Mkul d idles yettɛaraḍ, mkul agdud yesɛan idles yettɛaraḍ ad yimpozi neɣ ad yessayṭer ɣef la culture n wayeḍ. Kul yiwen yettɛaraḍ ad d-ikk nnig wayeḍ. Tagi d la culture humaine. Mais Ṛebbi, di la culture de Dieu, ay atmaten, Ṛebbi ur ɣ-d-issawel ara ɣer yidles-agi n wemdan, mi yessawel-aɣ-id la culture-ines netta. Brothers and sisters, God didn't call us to be a reflecting from humanity, but He called us to be for the kingdom of God. Amen. Bɣiɣ ad nẓall ay atmaten taysetmatin i wakken Sidi Ṛebbi akka ad aɣ-d-yefk lḥikma, ad d-yefk la sagesse ay atmaten taysetmatin. Akka, nebɣa vraiment ad nẓall ay atmaten taysetmatin. Tameddit-agi vraiment ad s-nessuter i Sidi Ṛebbi i wakken d netta ara ɣ-d-ifken tazmert, i wakken ad ɣ-ibeddel, i wakken ad ɣ-iqeɛɛed. Akka, ma yella mazal-ik ariḍa txeddmeḍ ccwal, ma yella mazal-ik ariḍa tleḥḥuḍ am at ddunit, ur tersiḍ ara llebsa-nni n ddunit, ur tersiḍ ara llebsa-nni n Sidi Ṛebbi, aql-ak di la culture humaine i telliḍ, teḥwaǧeḍ ad tesserseḍ abalṭun-nni neɣ la culture-nni humaine, ad d-teddmeḍ la culture de Dieu. Amen. Amen. Donc, ad nẓall dans ce sens, ay atmaten tisetmatin, i wakken Sidi Ṛebbi iɛawen-aɣ, i wakken ad neǧǧ ttaqafa-agi n umdan, i wakken ad neǧǧ ttaqafa n yegduden, ad ners la culture-inek keččini, a Sidi Ṛebbi, akken tebɣiḍ, ad neddu deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Sidi Ṛebbi, efk-aɣ-d a Baba Ṛebbi ɛzizen, i wakken ad nidir, Sidi Ṛebbi, akken tebɣiḍ keččini. Sidi Ṛebbi, semmeḥ-aɣ anda a Baba Ṛebbi i nedda akken tedda ddunit. Semmeḥ-aɣ a Sidi Ṛebbi anda i nedda, Sidi Ṛebbi, akken tebɣa, akken tleḥḥu ddunit. Sidi Ṛebbi, efk-aɣ tazmert i wakken ad neddu di la culture i tebɣiḍ keččini. Ad nili d lemleḥ, ad nili d tafat n ddunit, a Sidi Ṛebbi, akken i d-yenna wawal-ik, a Sidi Ṛebbi. Ur nleḥḥu ara am at ddunit, akken d-iqqar wawal-ik, ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés. A Sidi Ṛebbi, eǧǧ i wakken ad nbeddel ulawen-nneɣ, ad nesɛu ixemmimen i tesɛiḍ keččini, ad nesɛu tikli i tesɛiḍ keččini, ad nili, on va te refléter, a Sidi Ṛebbi, on va refléter Jésus dans notre vie, ad d-iban, ad d-iban Lmasiḥ i tudert-nneɣ, di lecɣal-nneɣ, deg wayen i d-neqqar, deg wayen i nxeddem, deg wayen i nettmeslay, amek i nteddu, amek i nleḥḥu, amek i nettrusu, a Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, vraiment, que ta culture akka domine sur notre vie. Idles-inek ad iddomini, d win ara iddominin akk i tudert-nneɣ. Ur ttaǧǧa ara la culture humaine, Sidi Ṛebbi, ad tinfluencer fell-aneɣ, akka ɣef ixemmimen-nneɣ, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia, alléluia. Ad necnu yiwen ccna, u ad nuɣal ar ɣur-wen, ad neṭṭef kra akka, s-nini ad ak-ḥemdeɣ a Bab igenwan. Alléluia. Ad ak-ḥemdeɣ a Bab igenwan. Ad beddeɣ ɣer tama-w, wakken ur ɣelliɣ ara, ur ɣelliɣ ara. Ttwaɛfan-iyi ddnubat-iw, yid-k ur fennuɣ ara, ur fennuɣ ara. Ad nsali isem-ik, ay Illu, yettubarek isem-ik, ay Ameɣlal, ay Imqeddes, tefkiḍ-aɣ idammen. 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 D amsellek. Lliɣ d amednub, tedduɣ ur ẓriɣ sani. Teṭṭfeḍ-iyi afus, tewwiḍ-iyi ɣer yidmaren-ik, ɣer yidmaren-ik. Acemma ur d-ixuṣ, mi ara telliḍ yid-i, mi ara telliḍ yid-i. Ad nsali isem-ik, ay Illu, yettubarek isem-ik, ay Ameɣlal, Alléluia, alléluia. A Ṛebbi, ittubarek yisem-ik. Ittubarek yisem-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ. Ṣaḥit imi nella zik d imednuben, tessukkseḍ-aɣ-id, a Baba Ṛebbi, si ddnub. Ṣaḥit imi ɣ-d-tewwiḍ ɣer tgelda-inek. Yes-k ur nɣelli ara, a Yasuɛ Lmasiḥ. Ṣaḥit imi ɣ-teɛfiḍ ddnubat-nneɣ. Imi ɣ-d-tewwiḍ ɣer tgelda-inek, ɣer la culture-inek, ɣer yidles-inek, Sidi Ṛebbi. Ssali ccan i yisem-ik. Isem-ik, ay Illu, ittubarek yisem-ik, ay Ameɣlal, ay Imqeddes, tefkiḍ-aɣ-id mmi. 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 D amsellek. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi aḥnin. Ṣaḥit imi ɣ-d-tekkseḍ a Baba Ṛebbi i tgelda n cciṭan, n tkelwa n ddunit, ay Ameɣlal. Sidi Ṛebbi, ṣaḥit ay Ameɣlal, tuklaleḍ leḥmadi, tuklaleḍ ccan. Ameɣlal yuklal leḥmadi meqqer. Yuklal meqqer. Yuli Umeɣlal yuklal. Amen. على كل برج عال. igenwan. Il est au-dessus de tous les dieux. Meqqer Umeɣlal, ikka-d nnig akk wayen illan. Alléluia, alléluia. Sidi Ṛebbi, ɛlayeḍ, meqqreḍ, tekkiḍ nnig wayen akk yellan, ay Ameɣlal. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi, mi yella ulac wi yellan nnig-k. Tekkiḍ nnig akk lebruj, nnig leṣwar, d kečč i d Ameɣlal. Nebɣa, a Baba Ṛebbi, tameddit-agi, kečči ad taliḍ, ad yali yisem-ik. Nekni ad nṣubb. Isem-ik ad yali sennig yismawen, a Baba. Nekni ad nṣubb. اسمك عالي يا رب. عالي. مرتفع على كل مرتفع. مرتفع على كل مرتفع. مرتفع على كل مرتفع. مرتفع على كل مرتفع. Amen, halleluya. Ad nuɣal akka kra n lweqt ad d-neṭṭef kra n les messages, nẓall ɣef aytmaten d tiyessetmatin. Alléluia. Nuɣal-d ar ɣur-wen i tikkelt nniḍen. Akka ad d-neṭṭef des sujets de prière. Bɣiɣ kan nẓallet ay aytmaten, ma yella win d-yesɛan des sujets de prière. Akka ad nẓall ɣef aytmaten d tiyessetmatin. Tanemmirt-nwen akk aytmaten tiyessetmatin, wid iḥwaǧen taẓallit, ad nẓall. Ṣṣbeḥ-agi ṭṭfeɣ-d un message akka d'une sœur, tenna-k ẓallet-d ɣef twacult-inu, akka nẓall fell-as, Sidi Ṛebbi, tenna-k ama d lexṣaṣ, ama ad ibarek, tesɛa tlata warraw-is, donc ad nẓall fell-asen, ad nẓall fell-as, Sidi Ṛebbi sers-d afus-ik ɣef wetma-tneɣ i ɣ-d-ifkan un sujet de prière. Taṣebḥit-agi, a Baba Ṛebbi ɛzizen, nẓull akin ama d tawacult-is, ama d arraw-is, s yal yiwen s yisem-is, a Sidi Ṛebbi, d kečč ad d-inuben i twacult-agi. A Sidi Ṛebbi, twalaḍ tawacult-agi daɣen, ils ont perdu, akka di tmes-nni, axxam-nsen, a Sidi Ṛebbi, d kečč ad d-igren afus-ik, wakken d kečč ad d-inuben, d kečč ad d-iɛewḍen ayen akka i sen-d-iruḥen, a Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, lexṣaṣ akk n twacult-agi, Wwiɣ-ten gar ifassen-ik a Baba Ṛebbi, d kečč ara d-ildin tiwwura akk i lexṣaṣ n twacult-agi ay Ameɣlal. A Sidi Ṛebbi, nub-d i lexṣaṣ-nsen, nub-d akk i wayen uḥwaǧen a Baba Ṛebbi aḥnin. Di leɛnaya-k ad walin tazmert-ik, ad walin lumuṛ a Sidi Ṛebbi, tudert-nsen a Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k. Di leɛnaya-k a Yasuɛ Lmasiḥ, nub-d i lexṣaṣ-nsen a Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi d Ameɣlal, d kečč i d-ittnubun. Ayen akken ulac, d kečč ara t-id-iṛezqen a Baba Ṛebbi, ayen akken ur sɛin ara. Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-n akk tiwaculin i yellan di lexṣaṣ, di lewqat-agi, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi. Kra n twacult, a Baba Ṛebbi aḥnin, i d-ittidiren lexṣaṣ, ama deg umɛic, ama di llebsa. Sidi Ṛebbi, d kečč ad d-inuben i twaculin-agi. Kra n twacult i yellan, Sidi Ṛebbi ɛziz, tenḥaf di lewqat-agi, ulac acu ara ččen. Sidi Ṛebbi, kečč ad d-inuben. Yenna-ak gma-tneɣ, bonjour mon frère. Priez pour moi, Sofiane, pour mon dossier de séjour pour soins médicaux en France et aux tribunaux, akka yenna-ak, ẓẓalet fell-i, akka f le dossier, le séjour-ines, yesɛa un séjour médical, akka médicaux, yesɛa les soins en France. Que Dieu me fasse grâce et ouvre une porte favorable. Akka ad s-ixdem Sidi Ṛebbi grâce, ad s-d-yelli tiwwura. Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in gma-tneɣ Sufyan. Sidi Ṛebbi, sers-d afus-ik ɣef le dossier-agi médical n gma-tneɣ. Sidi Ṛebbi, d kečč ad s-d-illin tiwwura i lexṣaṣ-ines. Xdem-as une faveur, xdem-as grâce, ad iwali Baba Ṛebbi afus-ik, ad iwali tazmert-ik di tudert-ines. Ad iwali tiwwura llint-d. Ad iwali lemziyat-inek, ad iwali lxir-ik. Ad iwali tazmert-ik, a Baba Ṛebbi, i tudert-ines. Ad iwali des portes qui sont ouvertes devant lui. Sidi Ṛebbi, que son dossier de séjour, les soins i ara yexdem en France, a Baba Ṛebbi, ad yenǧeḥ, ad yeḥlu, a Sidi Ṛebbi. Daɣen xdem-as lemzeyya-agi, daɣen le tribunal, akka i t-id-yenna. Sidi Ṛebbi, ad s-d-telli tewwurt. Sferḥ-it-id, a Sidi Ṛebbi. Di leɛnaya-k, xdem-d lmuɛǧiza i tudert-ines, ad iwali tazmert-ik. Alléluia, alléluia. Donc, tagi d wetma-tneɣ, donc, Lina Pontako, ẓẓal-d fell-i akken ad d-afeɣ lxedma. Donc, ad nẓẓal fell-as wakken ad d-taf lxedma. Sidi Ṛebbi, sers-d afus-ik ɣef uxeddim n wetma-tneɣ. Sers-d a Baba Ṛebbi, lli tiwwura zdat n wetma-tneɣ i wakken ad twali afus-ik, lemziyat-inek, lxir-ik ɣef uxeddim-ines. Efk-as-d axeddim i s ara tefṛeḥ. Efk-as-d axeddim i s ara tenǧeḥ i tudert-ines. Ad twali tiwwura llint-d di lḥayat-ines. A Baba Ṛebbi, un poste de travail. Efk-as-d axeddim i wetma-tneɣ. Efk-d axeddim akk i kra n gma, wetma, ur yesɛin ara, a Sidi Ṛebbi, lxedma di lewqat-agi. Que les portes s'ouvrent. Lewqat-agi, a Sidi Ṛebbi, ad walin tazmert-ik, ad walin lɛaḍima-inek. Alléluia, alléluia. Wetma-tneɣ At Wasif, ad ken-ibarek Ṛebbi, s'il vous plaît, priez pour ma petite famille et pour mon fils Arezqi, en situation handicap, et la régularisation de nos papiers en France. Sidi Ṛebbi ad d-yelli tiwwura, akka, pour la prière, ad nẓall ɣef wetma-tneɣ. Donc, zennak ẓẓal-d ɣef la petite famille, akka ɣef mmi-s Arezqi, i yellan handicapé, akk la régularisation n lekwaɣeḍ. Sidi Ṛebbi lli-asen-d tawwurt i wetma-tneɣ. Lekwaɣeḍ-agi i tesɛa akka, Sidi Ṛebbi ad twali tazmert-ik, ad twali la grâce-inek, ad twali tiwwura llint-d, Sidi Ṛebbi, les papiers-agi en France, Sidi Ṛebbi, lekwaɣeḍ-nsen, Sidi Ṛebbi, ils vont régulariser leur situation. Sidi Ṛebbi, akken tettẓalla diɣen a Baba Ṛebbi, i Arezqi i yellan handicapé, Sidi Ṛebbi, que tes faveurs, que lemziyat-inek, que la grâce-inek, a Baba Ṛebbi, ad tili fell-as, ɣef tudert-is, ad iwali, Sidi Ṛebbi, tiwwura llint-d di lḥayat-ines, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad iwali tiwwura ldint, au nom de puissance Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia. Louisa, tenna-k ẓẓallet-d ɣef la santé. Sidi Ṛebbi, sers afus-ik ɣef Louisa i yesɛan ugur di ṣṣeḥḥa-ines. Taẓallit-nneɣ tameddit-agi nerfed-itt-in a Baba Ṛebbi. Que sa santé, Sidi Ṛebbi, qecceɛ akk lehlak i tudert-im. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Akka di leǧruḥ-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, tewwiḍ lehlakat-nneɣ, tewwiḍ lqerḥ-nneɣ. I di lewqat-agi ad teddmeḍ akk lqerḥ n lehlak n wetma-tneɣ, la santé-ines, kečč ara s-d-irren tazmert, kečč ara s-d-irren ṣṣeḥḥa i tmeṭṭut-agi Louisa, di lewqat-agi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Ṛebbi, ayen s-yečča ujrad, kečč ara s-t-id-iɣermen. Alléluia, alléluia. Alléluia. Donc, fidèle au Seigneur, yenna-k, moi je demande une prière pour Akli, pour qu'il guérisse de sa maladie, sans qu'il fasse la chimio. Donc, ad tẓall taẓallit ɣef Akli, yenna-k, ixeddem la chimio, ad nẓall i wakken Sidi Ṛebbi ad t-isseḥlu. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Ṛebbi, kečč ad d-isersen afus-ik ɣef Akli di lewqat-agi, wakken ad yeḥlu. Wakken ad yeḥlu, Sidi Ṛebbi, ur ixeddem ara la chimio. Mais a Sidi Ṛebbi, ad iwali tazmert-ik, ad iwali ṣṣeḥḥa-ines, ad s-d-yuɣal lǧehd. Sidi Ṛebbi, nqecceɛ merra aṭṭan-agi, lehlak-agi di lǧessa-ines. Sidi Ṛebbi, ẓur-it-id di lewqat-agi, tameddit-agi. Que ta grâce, que tes faveurs ad ilint ɣef uqcic-agi Akli. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Nkemmel taẓallit, ay atmaten. Nẓall taẓallit, yenna-k Qider Tigirin, yenna-k ẓall-d ɣef Ɛli, yerreẓ deg wacḥal kuya, ur yeḥli ara. Nẓall fell-as i wakken Sidi Ṛebbi, i wakken ad s-d-ifk ḥellu deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Sidi Ṛebbi, efk-d ḥellu, Sidi Ṛebbi, i uqcic-agi i yerrẓen, Ɛli, i yerrẓen deg uḍar-is. Sidi Ṛebbi, efk-as-id ḥellu, ad iwali tazmert-ik, ad iwali lɛaḍima-inek, Sidi Ṛebbi. A Ṛebbi, que cette fracture, ad d-yuɣal lǧehd, ad d-yuɣal yiɣes-is, a Sidi Ṛebbi, ad d-tuɣal tezmert. Sidi Ṛebbi di ṣṣeḥḥa-ines. A Ṛebbi, ḥellu di lewqat-agi. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Ad nẓall akka, yenna-k gma-tneɣ neɣ weltma-tneɣ d-yuran, yenna-k: Bonjour mon frère, peux-tu prier pour moi? J'ai reçu QQTF et mon dossier est actuellement au tribunal. Je demande à Dieu de me faire grâce, de m'accorder une décision favorable. Sidi Ṛebbi, nẓul-ak a Baba Ṛebbi ɣef urgaz-agi neɣ tmeṭṭut-agi qui a reçu, a Sidi Ṛebbi, yesɛan dossier au tribunal. Sidi Ṛebbi, ad tili une réponse favorable. Xdem-as une grâce. I le dossier-agi-ines, a Baba Ṛebbi, sefreḥ-it-id. Di leɛnaya-k a Yasuɛ Lmasiḥ. Que ta grâce tili fell-as. Sidi Ṛebbi ad iwali tiwwura ldint-d zdat-s. Salwa, Salwa, هل يمكن، teqqar-d, هل يمكن تصلي من أجل فتح الباب الرزق، مريضة، من فضلك. Alléluia, alléluia. يا يسوع المسيح، نعلن الشفاء على سلوى باسم الرب يسوع المسيح. أن تفتح الباب، أن تفتح بركات السماء يا رب على صحتها وعلى مرضها يا رب. يا رب، أنت اللي ماسك بين يديك كل كنوز يا رب، بين يديك. بارك أختنا يا رب سلوى، افتح الباب في حياتها يا رب، لكي ترى بركاتك وتشوف يا رب نعمك في حياتها. Ɣur-k a Baba Ṛebbi Salwa, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Que ta bénédiction tili fell-as. A Baba Ṛebbi, lli-as-d tawwurt. أبواب، حتشوف أبواب مفتوحة في حياتها باسم الرب يسوع المسيح. كل مرض باسم الرب يسوع المسيح. انتهي كل مرض في حياتها يا رب. باركي يا نفسي الرب، كل ما في باطني ليبارك اسمه القدوس. باركي يا نفسي الرب، باركي يا نفسي الرب، كل ما في باطني ليبارك اسمه القدوس. الذي يغفر ذنوبك ويتجدد كالنسر شبابك، الذي يشبع بالخير عمرك ويتجدد. باركي يا نفسي الرب، باركي يا نفسي الرب، كل ما في باطني ليبارك اسمه القدوس. باركي يا نفسي الرب، باركي يا نفسي الرب، وكل ما في باطني ليبارك اسمه القدوس. باركي يا نفسي الرب، كل ما في باطني ليبارك اسمه القدوس. باركي يا نفسي الرب، باركي يا نفسي الرب، باركي يا نفسي الرب، باركي يا نفسي الرب. Alléluia, Alléluia. A tarwiḥt-iw, barek Ameɣlal. Akka ma telliḍ di lehlak, barek Sidi Ṛebbi, ini-as Sidi Ṛebbi, ẓriɣ thelkeɣ, ma keččini ara yesseḥlun. A tarwiḥt-iw, barek Ameɣlal. Farid Kabil, ini-k ẓẓall-d a gma s yisem n Lmasiḥ. Ini-k ẓẓall-d ɣef l'asile politique, ɣef l'asile da, ɣef l'asile, ini-k pour avoir l'asile et regroupement familial. Sidi Ṛebbi, lli-d tawwurt i Farid. Ad iwali l'asile i tudert-ines, ad iwali ɣef l'asile-agi, Sidi Ṛebbi ad iwali tiwwura. Pour son regroupement, Baba Ṛebbi, i wakken ad s-d-akken twacult, ayen umkan. Ad iwali lɛaḍima-k, ad iwali tazmert-ik, Sidi Ṛebbi, ad iwali des portes qui s'ouvrent, Sidi Ṛebbi, lli-as-id tawwurt, sdakkel-it, netta d twacult-is, a Sidi Ṛebbi. I leɛnaya-k, a Yasuɛ Lmasiḥ. Ad iwali des portes qui sont ouvertes. Alléluia. الرب صالح. Alléluia. Illu ilha, ay atmaten, taysetmatin. Alléluia, Alléluia. Alléluia. Donc, Lila Abic, donc, tessuter taẓallit. Abdic, Lila Abdic, أرجوك أن تصلي من أجل زواجي. Sidi Ṛebbi, sers-d afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef zzwaǧ n wetma-tneɣ. Sidi Ṛebbi, ɣef zzwaǧ, Sidi Ṛebbi, wwan le couple-nsen, wwan, Sidi Ṛebbi, zzwaǧ-nsen, Sidi Ṛebbi, d kečč ad d-isersen afus-ik. A Baba Ṛebbi, d kečč i yezdin, d kečč ara yezdin tawacult-agi. Sidi Ṛebbi, ad tqeccɛeḍ akk, a Baba Ṛebbi, ad tprotijiḍ tawacult-agi ɣef kra d-ḥarbent. Barek, a Baba Ṛebbi, le couple-agi, barek zzwaǧ-nsen. Sidi Ṛebbi, lli tiwwura zdat-sen, ad walin lɛaḍima-k, ad walin lbarakat-inek di tḥayat-nsen, di tudert-nsen. Burek, a Baba Ṛebbi, zzwaǧ-nsen, burek lɛilaqa-nsen. Sidi Ṛebbi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Alléluia, ramino shtokoramana basairi kidafai. Alléluia. Alléluia. Ad nẓall, aytmaten, taysetmatin, ad nẓall akka ɣef wid ur nesɛi ara dderya, Sidi Ṛebbi ad d-iṛẓeq s dderya. Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in akk aytmaten d taysetmatin ur nesɛi ara dderya di lewqat-agi. Sidi Ṛebbi, ad walin tazmert-ik, ad walin tiwwura llint-d di lḥayat-nsen. Bɣan kra n win yellan di tɛiqer, Sidi Ṛebbi, d kečč ara s-d-illin tawwurt. Kečč ay ibarken aysetma d waytma ur nesɛi ara dderya, Sidi Ṛebbi. Tu vas bénir, tu vas ouvrir les portes. Sferḥ-d a baba Ṛebbi kra n win ur nesɛi ara dderya, yettmaqal-d di lewqat-agi. Sidi Ṛebbi, zur-it-id s ḥellu, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad nkemmel akka la louange, simal si leɛḍil aytmaten-nneɣ d-fken des sujets de prière. Ad nkemmel. باركي يا نفس الرب، باركي يا نفس الرب، كل ما في باطني يبارك اسمه القدوس. باركي يا نفس الرب، باركي يا نفس الرب، كل ما في باطني ليبارك اسمه القدوس. Barek Ameɣlal, tarwiḥt-iw. Alléluia. Sam Ḥasan, Sam Ḥasan، صلوا من أجلي أن أعبر إلى المسيح وأقنع به. Donc apparemment, ur tumin ara. يا رب، نصلي صلاة من أجل أخينا أو أختنا، يا رب. أنت اللي تقنع يا رب. يحتاج صلاة يا رب. في هذه الأوقات يا يسوع المسيح، اظهر نفسك لأخينا أو أختنا اللي كتب لنا هذا المساج يا رب. زره زيارة خاصة يا رب. امسك يده يا رب، لكي يمشي في خطاك ويشوف يا رب الحقيقة في حياته. تمجد اسمك في حياته. أعلن ذاتك يا رب. لأنك قدوس، قدوس يا رب. دخلت قدس أقداسك، دخلت بدم الحمل. جئت أنتظر مجدك، جئت أمتلئ بمجدك. يا أبي أحبك، ربي أعبدك، يا أبي قدوس، قدوس يا رب. إنك قدوس، قدوس. Alléluia, لأنك قدوس. Taẓallit akka i d-yefka Lila. Ad nẓall fell-as, sslam n Lmasiḥ fell-ak a gma. Teqqar-ak ad d-ssutreɣ taẓallit, ad ibeddel tudert-iw, ad ikkes leḥzen deg wul-iw, u ad yeččar. Ad yeččar d Ṛṛuḥ Iqedsen, akka ẓallet taẓallit ɣef wetma-tneɣ deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Halleluya. Baba Ṛebbi ɛziz, wwiɣ wetma-tneɣ gar ifassen-ik, a Baba Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi kečč ara tt-id-iẓuren. Sidi Ṛebbi, ad tekkseḍ leḥzen deg wul-is. Kečč ara tt-id-iẓuren, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Leḥzen ad yuɣal d lferḥ di lḥayat-ines. Sidi Ṛebbi, ad tt-taččareḍ s Ṛṛuḥ-ik, a Baba Ṛebbi, di lewqat-agi. Baba Ṛebbi, beddel tudert-is. Ul-nni yellan d aẓru, a Sidi Ṛebbi, ul-nni yettwajerḥen, ul-nni yeqquren, ul-nni, Sidi Ṛebbi, toute amertume terẓeg akk daxel n wul-is. Kečč ad s-yekksen, a Baba Ṛebbi, leḥzen. Tenniḍ lferḥ ara wen-d-fkeɣ, mačči am tin d-tettak ddunit. Di lewqat-agi, a Sidi Ṛebbi, lferḥ-inek ad tt-yaččar. Kcem-d s lferḥ ɣef tudert n wetma-tneɣ, a Sidi Ṛebbi, ẓur-itt-id. Aččar-itt. Ini-as a wetma, aččar-iyi d lferḥ. Aččar-iyi d lferḥ. Aččar-iyi. Aččar-iyi s lferḥ, aččar-iyi s lferḥ-iw, ay Ameɣlal. Qidar Tigirina, ini-ak ẓẓall-d. Qidar Tigirin, ẓẓall-d fell-i. Allen-iw, ini-ak cwiya kan, Sidi Ṛebbi ad d-issemɣer, ad isnerni asekkud-ik. Akka que le Seigneur touche, ad iẓer Sidi Ṛebbi ad d-innal. Baba Ṛebbi ẓur-d s ḥellu argaz-agi, Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi. Baba Ṛebbi, d kečč ara s-d-ifken, d kečč ara s-ǧehden asekkud-is, a Sidi Ṛebbi, ad iwali tazmert-ik. Ad iwali, a Baba Ṛebbi, lɛaḍima-k, ad iwali, Sidi Ṛebbi, asekkud, efk-as-d asekkud iǧehden di lḥayat-ines, a Sidi Ṛebbi. Ḥerz-it, a Baba Ṛebbi. Leɛna-k, ɛiwen-it, sǧehd-it, a Sidi Ṛebbi. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen, halleluya. Chrétiens d'Algérie, amen. Sslam n Lmasiḥ fell-awen. Mustapha, yenna-k une très belle famille, que Dieu vous garde et vous protège toujours. Vous êtes vraiment un exemple pour nous. Que Dieu vous donne beaucoup de bonheur et de paix dans votre vie. Ṣaḥit a gma, Ṛebbi ad k-ibarek. Merci pour le message. Yelli-s ugellid tefka-d taẓallit, nek ẓẓallet-d ɣef twacult-inu, i wakken ad tettusellek. A Baba Ṛebbi ɛzizen, newwi taẓallit-nneɣ ɣef leslak n twacult-is di lewqat-agi. Sidi Ṛebbi, d kečči, Sidi Ṛebbi, ara d-inadin ɣef twacult-agi. Kečč ara yekksen akk ṭṭlam, tidderɣelt daxel n twacult-agi. Sidi Ṛebbi, zur-itt-id s leɛnaya-k, a Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, kkes ṭṭlam, kkes akk tidderɣelt. Sidi Ṛebbi, ad tettwasellek. Sidi Ṛebbi, nessuter leslak n twacult-agi. A Baba Ṛebbi, d kečč ara yekksen ddeɛwessu, d kečč ara yekksen akk aẓar n ddyana daxel n twacult-agi. Sidi Ṛebbi, zur tawacult-agi n yelli-s ugellid. Wakken tawacult-is, Sidi Ṛebbi, ad tettusellek. Alléluia, alléluia. Sidi Ṛebbi, newwi akk kra n wid ihelken di lewqat-agi. Kra n waṭṭan, s-nini sseḥlu-yi, alléluia. Taẓallit n ḥellu, ddehn n tudert, s ufus-ik ay ten-naleɣ, d kečč i d Illu, umneɣ ay tesseḥlu, ɣur-i tezmer, ma yettuɣ nesɛa tezmer. Sseḥlu-yi si mkul ddnub, sseḥlu-yi si ccehwa akk ddnub, sseḥlu-yi, a Yasuɛ, win i d-yefdan. Sseḥlu-yi, sseḥlu-yi, sseḥlu-yi. Sseḥlu-yi si ccehwa akk ddnub, sseḥlu-yi si ccehwa akk ddnub, sseḥlu-yi, a Yasuɛ, win i d-yefdan. Sseḥlu-yi, sseḥlu-yi, sseḥlu-yi. Amen. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Akka ad neṭṭef taẓallit taneggarut, akkagi. Donc, c'est une prière taneggarut i wass-agi. Bonjour mon frère, prie pour moi, Sofiane, je traverse une dépression et je suis sous traitement, que Dieu me donne la force, la paix, la guérison. Yenna-k aql-i ttidireɣ di dépression. Sidi Ṛebbi, d kečč ad d-iẓuren a Baba Ṛebbi Sofiane di lewqat-agi. Kečč ara Sidi Ṛebbi ara t-id-iẓuren, Sidi Ṛebbi, que ta grâce ad tili fell-as, que lehlak-ines ad iṛuḥ, aṭṭan-ines ad iṛuḥ di lewqat-agi. A Baba Ṛebbi, sferḥ-it-id. Sidi Ṛebbi, ad iwali tazmert-ik, ad iwali lɛaḍima-k, ad iwali ḥellu i tudert-is, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi. Ad iwali guérison, Sidi Ṛebbi, totale di tudert-is, ḥayat-is. Suter ḥellu a Baba Ṛebbi ɣef urgaz-agi. Di la dépression-ines, a Sidi Ṛebbi. Kečč ad t-isferḥen, kečč ad t-isseḥlun, ay Ameɣlal. Akka, un dernier chant, ad xedmen un chant en anglais, Rachid Dassin, ad nekfu yes, aytmaten tisetmatin. Akka, c'est un dernier chant, ad nekfu s wagini. Akka, aytmaten tisetmatin. Alléluia, alléluia. felt. Find more to love this time. Jesus be the name ever on my lips. Sweeter every time that I call on you. There's just something about your name. There's just something about your name. There's just something about your name that makes me cry holy. There's no other name. There's no other name. There's no other name. Jesus, you're worthy. You have been the friend who never left. I won't forget your faithfulness. Jesus be the name ever on my lips. Sweeter every time that I call on it. There's just something about your name. Oh, there's something about your name. There's just something about your name that makes me cry holy. There's no other name. There's no other name. There's no other name. Jesus, you're worthy. There's no other name. Jesus be the name. Jesus be the name that gets all the glory. Oh, Jesus be the name. Oh, Jesus be the name. Oh, Jesus be the name that gets all the glory. Jesus, your name is like the morning light that won the darkness can't deny, the resurrection and the life. Jesus, Jesus, your name is like your name can heal. Your name can make the storms be still. You never fail, you never will. Jesus, Jesus, the bread of life who gave for us, the wounded and the worthy one, the first and last and soon to come. Jesus, Jesus, the King who overwhelmed the grave, the Lord who will forever reign, the name above all the names. Jesus, oh, Jesus be the name. Oh, Jesus be the name. Oh, Jesus be the name that gets all the glory. Jesus be the name. Oh, Jesus be the name. Oh, Jesus be the name that gets all the glory. Jesus, Jesus, your name is like the morning light, the one the darkness can't deny, the resurrection and the life. Jesus, Jesus, the bread of life, who came for us, the wounded and the worthy one, the first and last and soon to come. Jesus, Jesus, the King who overwhelmed the grave, the Lord who will forever reign, the name above all the names. Jesus, oh, Jesus be the name. Jesus be the name. Let Jesus be the name that gets all the glory. Oh, Jesus be the name. Oh, Jesus be the name above it all. Oh, Jesus be the name that gets all the glory. There's healing in your name. There's healing in your name. There's healing in your name. It makes me cry holy. There's freedom in your name. There's freedom in your name. There's freedom in your name that makes me cry holy. Salvation in your name. Salvation in your name. Salvation in your name that makes me cry holy. Oh, Jesus be the name. Oh, Jesus be the name. Oh, Jesus be the name that gets all the glory. Halleluya, halleluya, halleluya. Baba Ṛebbi ḥnin, ad k-nini tanemmirt. Tanemmirt ɣef wayen akk i d-nedder. Ṣaḥit ɣef aytmaten d tiyessetmatin akk i d-iqqimen akked-neɣ. Ṣaḥit imi telliḍ gar-aneɣ. Wwin akk lmeḥwaǧat n waytmaten d tiyessetmatin. Cad inuben s Ṛebbi. Dead things come alive. Dead things come alive. Dead things come alive in the name of Jesus. Dead things come alive. Dead things come alive. Dead things come alive in the name of Jesus. Dead things come alive. Dead things come alive. Dead things come alive in the name of Jesus. Halleluya, halleluya, halleluya. Tanemmirt-nwen aytmaten tiyessetmatin, i kunwi akk i d-iqqimen yid-neɣ. Umi tanemmirt, ar ass n lḥedd i d-iteddun, akka ma yebɣa uḥnin. Akka ssaɛa ɣef 2:30, toujours dagi di Marikan, dinna di tmurt ɣef 7:30. Akka, Ṛebbi ad ken-ibarek. Ar ass n lḥedd i d-iteddun, ncallah, s leɛnaya n Sidi Ṛebbi. Tanemmirt akk i wid i d-iqqimen. Tanemmirt i Racid akked Dasin i ɣ-irufqen di la journée n wass-agi, di lewqat n leḥmadi. Neǧǧa-ken di ttiɛad, ar ass nniḍen, akka ad nili, akka lwaḥid d twacult-iw, akka ass n lḥedd i d-iteddun. Neǧǧa-wen talwit, ar tikkelt nniḍen, lbaraka n Lmasiḥ ɣef yal yiwen d yal yiwet.